Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq cawqcawq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqsurghaq-anr cawq ya cawq ta. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 9 hawr-eu 10, yawhuiq 4 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser gardanr coeqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr nar gar yamyaq dzaeq mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq mirnae coq-ir-eu nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq ardanq baenya-awr, arsaq aqjeq mirnae yawmuiq-aer maqshaq nya-eu nga laer povtser hawngae, heu smr jeq baqdanae mawrlar-euq mae. Tiqjeq-aq, nan-anr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq maqjav-eu mirnae, maqngeur nar, maqcawq-eu mirnae heu tiqjeq mawrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-euq lafkhoer dawrcoeni aernoeq naeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha coq-ir taef-a laer maqnoeq ni maqyanr-eu mirnae coq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12-anr hawsher. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, ngar iqdan ni yawfluf ma laer noeq nar, yawqha ghaq maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq aqsurghaq naeq-aer cawq ya cawq-eu nga. Gar yawhuiq mr-eu sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha taef-aer maqmr-a. Aqcawq naeq-aer cawq cawqgmr cawqghoe-awr mr nar, ngaeq-aer gar mrhuiq mrdov laf nya-eu mae. Aqcawq naeq-aer taef-aer maqngeur-eu Miqyaer naeq-aer cawqghoe-awr mr-eu tsawrhaq yawdui maqbaw ni mrdov laf nya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 12, yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq ngaq nae mr-euq gardeuq mr taef-a. Ngar ngaq Da jawrgar ghofler-eu mirnae, heunav maqtser huiq-eu deuq khawf aqyawf mr taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq iqbax-euq lanrju-anr maqya pafler ni, Miqyaer-anr zifdan ni cawqcawq-awr dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr cawq yawmuiq-aer ya cawq mae. Miqyaer-aq, mq khoertav jawr-eu nawr ghoeduq janduq pyeuf-eu nawq-euq Aqda mae. Yawfjir-aq, nawq-euq paeqyaq hawr-eu zaqdeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer khawngae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar, Tirmorseq heu smr ghaq aqcawq-anr sheuqghae sheuqbymr-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, Pawrluv-aq, nawq-anr sheuqghanr sheuqbymr-eu tsawrhaq mae. Aqjox-aer Pawrluv nawq-anr sheuqbymr-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga laer aernar, aqyawf nae mrjeur sarjeur yaf-eu gardeuq nawr bi dzawgeuf-eu laer Jarlif lafkhoer aertaq-eu gar haw-awr dzawgeuf nar, nymq-mr khawf Pawrluv jawr-eu lof-aer dur-awr nawq-anr sheuqghanr-eu ghaq mae. Baqnaqbar hawr-eu Tirmorseq nae mr-euq gardeuq-anr khawf nawr dzawgeuf nar, Baqnaqbar nawq-euq ghoercawq nawq-anr ghaq bif cawq pyeuf-eu nawr ghaq yur-eu cawq mae. Tirmorseq-aq, sheuqghanr nya-eu sheuqbymr nya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-euq baqdanae, nawr aqyawf nae mr-euq jeq-anr dzawgeuf nar, nawq-anr sheuqghanr-awr sheuqbymr-eu nawq-euq cawq tiq ghaq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq, tsawrhaq heudeuq-anr yahaw-awr yadzawgeuf-eu nga. Yawqghaq navluf ghaq baq-eu dzerdzaq jav-eu mirnae, aqdui maeqhu paw can ghae luf gar naef saqdaq hawtsov taq-awr sheuqghae-eu tsawrhaq-anr lanrju-anr sheuqpaf-eu laer hawluf jawrluf mae. Teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq hawgeuf dzawgeuf duq yapyeuf mae. Teulof-aer maqngeur nar, yawqha ghaq aqcawq bidzaq-eu laer khofgha luf khawf, yawqha ghaq maeqluf-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq baoq-euq lanrju-anr pafler luf-eu maqmawr nya-a. Ghawqmya jeq-anr banqgha banqgha-aer jawr-awr, saflar paw ghaq baq-ir nya mae. Teujeq-anr taef-aer khofgha-awr, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr ni byaerdzae nya mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq cawqcawq-eu heu ngaq dzerdzaq-anr cawqcawq narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, mq khoertav jawr-eu nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu nawq-euq Aqda naeq-aer cawqcawq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nymrjir miqsawr yoyaq paeqyaq mayaq naeq-aer cawqcawq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-anr bisheuq ghanr-eu Pawrluv povmawr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq Baqnaqbar povmawr-awq. Ngaq jeq tiqjeq, nawq-euq Tirmorseq povmawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav jawr-eu nawq-euq Aqda-aq, Aqda Miqyaer mae. Aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq maqgeuf minav-aer nae, Miqyaer aqdui-euq Aqda pyeufluf-awr, aqdui-anr sheuqghae luf-eu mae. Aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu mirnae, aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui yajan yaghoe mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqcawq-anr gaqnya ni, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr jeqhuq ya hageuf mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf aqyawf-anr gaq-eu ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr maeq-eu gharduq taef-aer laeqhmq-awr maeq-eu maqngeur-eu, yawqha-euq daefzir-anr muiqni Miqyaer dawq yawmuiq-aer yajawr mae. Eryaqlaf yawhuiq 7 yawnyir 10, yawhuiq 7 yawnyir 10-anr hawsher. Eryaqlaf Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yawmuiq-aer dzawgeuf-awr caw tae ni, zanrdawq khofdawq khoerdeuq hawr-eu zanrsanrkhof khoerdeuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq noeqcaev taq-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer aryamq ymq-awq. Tiq, nan-anr nae Miqyaer-anr joer-eu aryamq taqdov taq-awr nae joer-awq. Nyiq, Miqyaer-euq maeqshi ciqcurni jawr-awr, Miqyaer-euq tersar narhaq-awq. Smr, Jarlif gui-awr Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq boftaq-awq. Oeq, Jarlif gui-awr noeqtaq-awr jarjiv jiv-awq. Ngaq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer dawq ngaeqcawq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq yawfjir mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr caev yaf duq bipyeuf-eu yawfjir bibaw-euq mae. Yawfjir lafkhoer narhaq geuf-eu, ghoer-eu gaq-eu, iqbax pyaeq-eu hawr-eu, gardzaq shawq-eu jawrduq pyeuf-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 5, yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer uvlanr-awr sheuqghae nya-eu, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq irkanr-anr sheuqghae jawr-awq. Miqyaer-euq garkawv irkanr lafkhoer mrjawr-awr nae mrnya lar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq arjeuq arca-anr maqaer, khoernav maqtser yawqha-euq nymrkhanq yaq-anr maqaer, maqhaw pir nar, aqyawf Kali-anr maqpar jan-aer pyeuf-ir taef-a. Aqyawf-aq, maqjan haw-eu tsawrhaq deuq navmaqtser doe-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yif-eu yawfjir aqjox-aer ghae-eu ta. Tiq, tiq ghaq tirghaq noeqmuiq-awr noeqpoeq ciqpoeq-awr jaceuq-eu mae. Nyiq, aryamq ymq taf bawqtov tov taf-awr jawr taf jawrjoer-eu mae. Smr, gardzaq garkawv tiqkawv lof-aer yawmuiq-aer shawq-eu mae. Oeq, tiq ghaq tirghaq aqdir gaq-awr daefzir lawrdan naeq peuq-eu mae. Ngaq, dawqtsaf dawqjawr mr-awr dawqja yawmuiq-aer jacawq geuf-eu mae. Kof, noeqtmq noeqpoeq-awr geufmawf-eu arpyar tiqgar dur-eu mae. Siq, aqda aqma-aq, zaqdeuq-eu gharduq hawgeuf jawrgeuf duq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq cawqcawq-eu smr jeq tiqjeq, nawq-euq cawq povmawr-awq. Pawrluv lof-aer sheuqghanr nya-eu tsawrhaq-anr povmawr-awq. Tirmorseq Pawrluv nae bisheuq ghanr-eu lof-aer, aqdui khawf aqdui-anr sheuqghanr nya-eu Pawrluv lof-aer dur-eu jawr-eu tsaq mae. Arnavni sheuqghae nya-eu tsawrhaq khawf, sheuqghanr-eu tsawrhaq jawr nar tsaq mae. Tsawrhaq-euq nuinoeq nafdui dui khawf, ghovsiq ghovshaw nya-eu tsawrhaq beuqdov laf nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkhof gharduq artiv oeq jeq ngaq jeq, artiv gorlar artiv muiqlar parlarni laejae gar bi cawba-eu sheuqghanr-eu sanqbymr naeqlaf nya-eu tsawrhaq tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu, arcuiv ghawqmya ghaq povmawr-awr bi cawba-awq. Sheuqghae-eu tsawrhaq pov ngae, byanjir nya jir-euq tsawrhaq laer tiq ghaq-iq maqjawr-ar. Aerkhawf, jawqjawq-aer hawngae, tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr guiqlanq pyeuf-awr cawba nya-eu khoerdzerdzaq-anr bisheuq ghanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr cawba-eu tsawrhaq aqjox-aer povmawr nya-eu te. Tiq, guiqlanq shar-awr jawqjawq-aer cuq hawq. Nyiq, byan-eu sheuqghanr-eu tsawrhaq-anr taqpov yawqdzer dzaq-anr luf nya-eu bym-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Smr, ghaq anr-awr guiqlanq pyeuf-eu dzerdzaq-anr hawgeuf dzawgeuf-awq. Oeq, tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr nya-eu ghawqmya ghaq nae bisheuq ghanr-awq. Ngaq, arpyar daq-awr yalaejae mae laer taqngaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawq-anr sheuqghanr nya-eu Pawrluv aqgar pov-ir nmr. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Kali-euq saevdzeuf anr-awr hawgeuf dzawgeuf nya paq-aer ghae-eu tsawrhaq, nawq-euq lafsawq hawr-eu ghaq baq-eu jeq-anr khawdov nya-eu tsawrhaq, nawq-anr gaq-awr nawq-anr dawrcoeni aernoeq-awr maeqbawq bif nya-eu tsawrhaq, sarjax yif-awr ghoecoer jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, nuima dzeurlov ni ghae-awr cawba-eu nuima keuv-awr ngaeqghae mawf-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, nawq-euq Baqnaqbar povmawr-awq. Nawq-anr cawba nya-eu cawq yapov mae. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqnyaf-aq, yawr ghoer-eu cawq pyeuf-awr, Miqyaer-euq gar caw mr-eu lof-aer, aqdui khawf yamr-eu jeq mr pyeuf-awr, mrhuiq nyani ghoer-eu cawq jawr-awr yabi cawba-eu mae. Cawq yawghoer pyeuf-eu yawqha-euq cawq-aq, yawqha-anr yawmuiq-aer siqnya-awr, yawqha noeqtmq-eu yawqha-euq arpyar yawmuiq-aer siqnya-awr, aqjeq keuvle khawf maqpar larni gaq-eu lafkhoer dawqpae jawr-awr cawba-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, Baqnaqbar jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawmuiq-eu guiqlanq hawr-eu lafsawq ya-eu mae. Nawq-anr ghoer-eu tsawrhaq Baqnaqbar lof-aer dur-eu nawq-euq cawq nawr gaq-eu cawq pyeuf mae. Nawr gaq-eu nawq-euq cawq yawghoer ghaq pyeuf-eu ghaq naeq-aer heudeuq narhaq-awr jasawr-awq. Nawr nan-anr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf ma laq? Nawr jeular-euq jawr-anr murjur jur-eu aqgeu jeq-anr yadaq-eu le? Nawr iqbax maqsar pyaeq-eu aqjeq javluf te? Nawr nuinoeq sawrluf ma laq? Nawr daefzir-anr taf-eu jeq maeqhu maeqnan taqbaw tsaqluf ma laq? Arpyar daqtaq-eu lof-aer yanya ni leluf ma laq? Aqjox-aer ghae-eu Baqnaqbar yapov ta. Nawq-anr kharngeur-eu jeq narhaq-awr, tsermr larpeuq-eu cawq pov-awq. Nawq-anr gaq-awr dawrcoeni aernoeq-awr maeqbawq bifnaeq laf nya-eu tsawrhaq, nawr le ganr nyani maeqhu gheu-awr narkhan daeqdaq-eu tsawrhaq, jancoer ghoecoer paq-aer nuima taqcoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr yapov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq nuima anr-awr, yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 24 khawr 25, yawhuiq 10 yawnyir 24 khawr-eu 25 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sarler-eu mae. Aqdui khoerlof-aer maqya janr-a. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 24, yawhuiq 18 yawnyir 24-anr hawsher. Aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-euq mae. Cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur-a. Aerkhawf, cawq yawmuiq-aq, maernmr navmaqtser tawq mr dzer laer dawqdaq jav mae. Ngaq jeq tiqjeq, nawr khawf Tirmorseq-anr dur-eu nawq-euq cawq povmawr-awq. Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq-anr tserdov-awr, sheuqbymr yaf-awr, Miqyaer gar bimr yaf-eu lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv khawf Tirmorseq hawr-eu Tirtuv-anr tserdov-awr, sheuqghanr-awr Miqyaer-euq gar bimr-euq mae. Khoerlof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, yawqha-euq Tirmorseq povmawr-awr maeqhu paw, Miqyaer-euq gar bimr yaf ni sheuqbymr yaf-eu tsaq mae. Pawrluv khawf Tirmorseq-anr sheuqbymr yaf-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 1-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Ngaqli-or, Yeqsur Kali-euq guiqlanq lafkhoer ghaqkhav lar-awq. Sarkir kamq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq maeqshi, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq nawr yagaq-euq mae. Sarjax yif-awr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq-anr dawq khoerdeuq anaeq-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, nawr Tirmorseq lof-aer dur-eu cawq yapov mae. Sarjax yif-awr khanqghoe taq coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Jawryaq-euq nuima anr-awr maeq gar narhaq geuf-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Yawqha danqbae-awr janlanq mawf-awr Miqyaer-euq gar mrmawf-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq yanr-awr bicaer mr-eu gharduq narhaq ma. Nawr Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawqluf ma laq? Miqyaer Kalizaq-anr ngaeqnaeq luf-eu dawq-anr narhaq geufluf ma laq? Yawqha-euq myavpyawq navmaer-anr taef-aer sharnoeq luf te laq? Yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr ghaqler luf ma laq? Miqyaer ngaq-anr kur mae laer yawduq bawni siqluf ma laq? Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr mirtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar-eu dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.